Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 2 hafta önceki yaptığım slime göstereceğim. Şöyle pembe slime. Şöyle göstereyim uzaktan da. Evet şöyle açalım biraz. Ve daha da uzuyor. Şöyle gördüğünüz gibi boncuklar ekledim. Size de gösterelim. Şunları çekeyim en iyisi. Şöyle boncuklarımız var. Biraz daha çıkaralım gösterelim. Böyle boncuklarımız var. Şimdi boncuklarımızı alalım. Ve oynayalım. Böyle uzuyor. Umarım 2 haftaki önceki yaptığım boncuklu pembe slime beğenmişsinizdir. Bu videomu sevmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.